Roco paco pi gin pe pi wan mwaka pi pyerabicel-li. Ci ambassador iye obedo yom mada pi gin otye awobe bene neno gi kite ka obedo ka loko ka olok ki kore kore kede Arsenal mo tye kany Arsenal can can cung man tye amara kum lok can-ni. Cakke ni ka ka iwaco lok ma cwero cwinye cwinye bedo cwero ka iwaco lok ma yomo cwinye cwinye bedo yom. Jal awaco goba. Lok ada, roco roco ki leb Acholi gonyo ni gin ma dong tye ber con. Wun jo matino, pe wubedo ka winyo kit ma lutino man gubedo ka lok kwede, gubedo ka waco kit ma onongo Acholi tye kwede onongo ber. Pien i kare ma Uganda nongo roc ken, oteka i department mapatpat. Onongo tye Acholi wek onongo Uganda, East Africa ki woro Acholi. Ladit ma loyo wi police me Uganda namba acel onongo Acholi ma kilwongo ni Eronai anga? Oryema. Lawi mony me Uganda onongo kilwongo ni Lukoya. Meno ducu weng a ki i lobo Acholi. Bicop ma onongo loyo Congo, Burundi, Rwanda, Uganda ki anga onongo obedo Acholi ento mucwiny kany kilwongo anga? Jangane lum. Kakare? Ee, naka man owor myero otingo alany i kom dano, otingo wa ringo ocito woko. Mwony ma obino latel wigi myero obed latin Acholi ma gangi pe bor ki kany bene woto ki tyene General Tito Okello otwara. Kakare? Ee, man nini ma loko lenge mubedo ka lenge kany-ni, kome neno kome tidi-ni, ne dwon obedo wac ni gine tye i wiye dit dwon me wang apar. Ingeyo ngat ma dong loyo wi lobo weng? Ee. Kilwongo ni Secretary General me United Nations, UN. En dong loyo America bene tye i tere, Russia bene tye i tere, Ukraine naka Uganda Kenya weng tye ngo? Tye i tere. En dong obedo namba aryo i kong laten-ni. Eni ineno Acholi eni-ni. Lok me cik me ngolo kop en aye loyo ki Uganda. Ci dong miti ka jo-ni tye pien ni alokaloka mubedo ka timme i wi lobo mapatpat. Ka in icito India, Mahatma Gandhi gin bene obedo calo jo-ni ma guneno jami marac ci waco jo India pe romo bedo kiti, i China bedo kiti. Ci dong wan Acholi myero wanen lutino wa aryo-ni calo kit ma Mahatma Gandhi ki Mao Zedong-gi ki China kinenogi kene-ni jo bikelo kuc enenu. Now ambassador owaco i cawa mo ni the analogy of the invisible hand ni gino mo onongo tye i Acholi gino mo tye an inbuilt regulatory mechanism in our society onongo kilwongo ni arii lee mo onongo kilwongo ni ngo arii lee ni an pe aneno kome ento ka atimo gin marac ci onongo omaro waci lwor dong cok lwor ngo lwor arii lwor obedo waco kit ni lwor arii obedo waco kit wa eyo. Peke, ka meno nongo arii tye, nongo Acholi pe lanyo. Pien i kare ma onongo arii tye-ni, min nyako waco nyako ni adit kom nyinga, ato adit kom ngo? Kom nyinga. Pien nying min ato gin onongo ilworo bedo waco ni, kono kimako ato ka kwano nyim pa ngatu mo nyo ka telo nyim pa ngatu, ci kwo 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 kwene mo. Toroma. Jo kono obedo bino wok na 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 ki December ka ite wer koko kwam nyim ata ko timo ngo jo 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 ngoro ma cal ngoro ko te gotti bene bino wok ki kany nino aryo jo ki buma tye bene bino wok ki kany kwano nyim ato ni lok ta dong pe gicwalo i kot nongo tung ki di bar weko min nyako min ato nya ato nya ato nya ato latin ne Ento ambassador gin okelo yero i kom kare ni migi wa mukene ni lwongo tira gang gin tira ki wer. Awaco goba gin tira ki wer dong ngayo wako tira ni ato neno me ato ni nyaka iwer ka ato na.